Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Syufa'an dari belakangfx.com. Apa khabar semua? Okay guys, so hari ini 2 hari bulan 1 tahun 2022. So semalam saya dah buat satu video tentang goal. Goal tu kita tengok untuk WHLC tahun 2021. Kita overview sikit apa yang berlaku dan kita juga tengok resistance and support yang major untuk tahun ini, dan FA lah, fundamental analysis sikit. Kita cerita tentang apa faktor yang mungkin akan membuatkan harga emas naik ataupun turun. So hari ni apa yang saya nak buat, masih lagi gold, saya nak tunjukkan apa kaitannya gold XAU USD dengan yang ini saya pakai Dixie. Dixie ni adalah dollar index. Apa kaitan? Jadi kita nak tengok sikit tu movement dia. Okay, so ini lebih kurang macam correlation, correlation between gold dan juga dollar index. Now kita start dengan somewhere dekat bulan March ni. Kalau anda perhatikan dekat bulan March ketika ini harga emas dunia naik XAUSD, dan Dixie ni dia dive lower. Tetapi something interesting happen dalam bulan March tahun 2020, dan gold boom nose dive. Dekat sini kita tengok dollar index naik. So ini perfect negative correlation. Perfect negative correlation antara dollar index Dixie dengan gold USD. Okay, now lepas tu gold naik, buyers started to buy even more gold, dan kalau anda perhatikan dekat sini ada sedikit sideways nampak daripada dollar index sebelum saya ingat COVID ni lah, COVID betul-betul set the tone and boom dia naik. Okay, so bila price gold mencatatkan harga tertinggi dia sampai dekat 2075 tu, dollar index low but still dia boleh pergi lower. Yes, dollar index low. Ni memang still negative correlation lah. Okay, so what happened then? Kalau anda perhatikan dekat sini harga emas start untuk jatuh, not much dekat dollar index, jatuh again. Dekat sini kalau anda perhatikan dia a bit sideways, sehinggalah di sini see, sehingga kita ingat ni kan, bila gold jatuh sini, kita ingat ni dollar index nak naik lah. Tapi tak tuan-tuan, dollar index tak naik. So this is the case where sometimes correlation antara gold dengan dollar index ni dia tak menjadi. Maksudnya ada faktor lain tau. Ada faktor lain yang menyumbang kepada kenaikan ataupun dalam kes ni penurunan gold. Okay, ada faktor lain. So dekat sini dollar index jatuh, gold pun jatuh. Okay, gold pun jatuh. So daripada point sini gold bounce back. Okay, and then apa jadi pada dollar index? Keep on falling. Dia keep on falling kat sini, sehinggalah dia jumpa base. Alamak, ada ni pula ada base dekat sini. Gold nampak dah peak dan ada resistance. Gold start untuk jatuh, dan dekat sini barulah kita nampak dollar index start picking up slowly, kemudian boom, dollar index naik. Saya ingat dekat sini satu low daripada gold, and then ada satu puncak daripada dollar index, pull back sedikit pull back, macam ada double bottom dekat sini, dan dollar index pun dah mencatatkan high dia. Sini satu high. So dia ada satu high, higher high, even high high. Yang ini dia macam satu double bottom, daripada situ gold bounce back, dan apa jadi pada dollar index? Going down. So kat sini dia punya correlation jalan balik lah. Correlation dollar index dan juga gold, dia start to play in the picture again. Boom, dia turun, dollar index turun, gold start naik, sehingga satu resistance di sini. Okay, dia dah jumpa dia punya area, dan dekat sini pun ada satu
Dan kebetulan ini adalah support area yang mana sebelum ni kita nampak ada support, they hit the support area, buyer starts to come in dekat dollar index, dia push price higher, gold jadi mangsa. Okay, now since June sebenarnya kalau anda trade gold, anda akan a bit frustrated lah. Sebab apa? Sebab gold ni more or less sideways sahaja. So kita ada 6 bulan of sideways dekat gold. 6 bulan of sideways dekat gold. Dekat sini pula, dekat dollar index, kita dapati slowly dia start build up dia punya strength. Okay, sampai dekat November ni dollar index naik. Dollar index naik. Cuba anda perhatikan dekat gold. Gold pun naik juga. See? Gold pun naik juga. Dollar index naik, gold pun naik. Okay, sampai ada satu peak sini gold sampai dekat 1868 sampai here. Okay, gold turun, ada sedikit kenaikan di dollar index dan nampaknya dollar index pun dia dah jumpa macam resistant. Ini pun dia dah jumpa support dekat 68, 17 ni. Ini saya guna line chart. Kemudian come into December, gold start near term bull start untuk build. Ini hujung-hujung tahun ni nampaknya gold start naik dan kalau anda perhatikan di dollar index dia dah start menurun. So mungkin kalau kita tengok on market structure, dollar index ni mungkin dah sampai distribution, yang ini mungkin dah sampai dia punya apa nama ni dia punya support ataupun dipanggil apa distribution dengan lupa dah saya satu lagi tu. Accumulation cuma accumulation tu yang perfect ni kalau dia berada selepas satu apa nama ni declining stage. Yang ini nampak betul dia punya distribution berlaku selepas dia punya satu trend menaik ataupun dipanggil sebagai declining, lawannya apa? menaik. Menaik adalah menaik declining. Allah Akbar, lupa pula saya tuan-tuan. Tapi tak apalah, tuan-tuan tahulah ni. So yang ini cantik lah ni. Ini dia punya bullish, ini dia punya bullish. Yang ini tak nampak sangat dia punya decline dia, sedikit saja. Kadang-kadang kita pun terlupa juga ni, tak makan lagi katnya, so lapar tu. Okay, but by the way, apa nama ni, saya dapati kalau misal kata dollar index ni, mungkin dia punya hubungan antara indeks atau dollar index ni dan juga gold ni mungkin akan berterusan. So kalau dia negative correlation lagi, maknanya hubungan ni still ada, we might see dollar index going down. Mungkin dia akan pergi ke declining stage. Yang mana yang ini pula mungkin akan naik lebih tinggi. Again, perhatikan kita ada resistance dekat gold. Dan yang ini jangan lupa, kita juga ada beberapa support area yang penting dekat dollar index. Ni. Yang terdekat saya ingat somewhere here dekat 94 atau 95, and then below than that pun ada juga lagi. Yang mana mungkin akan membantu menjadi support yang akan stopkan sedikit penurunan daripada dollar index. Now, hubungan negative correlation di antara dollar index dan gold ni dia bukanlah perfect. Maksudnya dia bukanlah macam 100%. Kalau katakan gold naik, dollar index mesti turun. Tidak. Sebab apa? Sebab dia ada banyak lagi faktor lain yang menyumbang kepada kenaikan atau penurunan harga emas. So, dollar index ni salah satunya. Dan dollar index ni pula adalah yang selalu saya tengok. Chart dollar index ni saya mesti letak dalam saya punya chart dekat MT4. Yang saya trade kan, saya mesti letak. So kalau sebelum ini anda trade gold, tapi anda tak pernah letak chart dollar index, saya sarankan anda letak. Untuk analisis saya guna inilah, saya gunakan Onda untuk spot. Yang ini saya pakai apa? TVC ke apa? Betul. TVC nama dia kat sini. So saya tukarkan dia punya chart ni kepada line chart macam ni kan. Ni line chart ni. Anda boleh gunalah candle kalau anda nak, tapi saya just nak tengok dia punya hubungan saja, bukan nak trade dekat sini. So guys, boleh so hopefully boleh membantu anda. Those yang belum letak dollar index boleh masukkan. Boleh ambil kira kekuatan ataupun kelemahan dollar index di dalam kita nak tengok harga emas ni naik ataupun turun. Okey, boleh?
Alright, so itu saja untuk hari ini. Terima kasih kepada anda. Nanti kalau saya dah ingat market structure tu, saya akan update tuan-tuan kemudian. Saya nak makan dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.